Mula sa Radyo DZGB, 8 minutos pasado alas 7. Hatod sa inyo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang baleta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po. Yung face mask sa mga barangay sa Segundo Distrito, Canalbay, nagpapadagos. House of Hope para sa mga dating rebelde, binukasana. Santo Domingo LGU, magibon ng lakdang, tanganing day maputulan ng kuryente ang mga barangay. Sa lado national public viewing sa urn ni Pino. Pagkagada ni dating Presidente Aquino. Octa Research Group nagpatanid kontra sa ulakit kan Delta variant. Lampas sa 6,000 naman ang narehistrong kaso ng COVID-19. Sa ibang nasyon paglaog kan mga turista sa Israel apektado kan COVID-19. Athletes ang kwalifikado sa Tokyo Olympics. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Nagpahayag din kamunduan na nagkaparang lideres kan kabikolan sa Ang baretang ini hatod sa Indukan, Joy, iwas germs, iwas sakit. Haros na ubos lang natawan in face mask ang mga barangay na sakop kan Segundo Distrito, Canalbay, tanganing maprotehiran ng mga residentes kontra sa ulakit kan COVID-19. Ini sa rason na ang opisina ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda sa tabang kan Pitmaster Foundation, iwan nakakonsider nin maabot sa 700,000 na pidaso nin face mask na itinaos sa mga barangay, kasunod kan pagdakul kan kaso ng COVID-19 sa kapalibutan. Sa ibong nalado, sobra man ang pasasalamat kan mga barangay sa tabang na itinaos sa indakan opisina ni Salceda asin Pitmaster Foundation. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. mantinidong nagiging maigpit, may pinapasunod na Sa Indukan, RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan.
Pinanginodan ni Alcalde June Aguas kan Santo Domingo Albay ang sarong pagtripon kay bahanan miyembros kan Sangguniang Bayan, mga kapitanes de barangay asin ang district manager kan Albay Power and Energy Corporation o APEC tangani pagulayan ang mga bagay o ang mga barangay na dakol na konsumidores na dai nagbabayad kan sa ng konsumo sa indang korporasyon. Kasabay kay ini, pighagad man kan alkalde na magsumite ng listahan kan mga residentes na dai nagbabayad. Pigabisuan man ni Aguas sa APEC na dai ipagdamay sa puputulan ng kuryente ang mga nagbabayad ng tultol kan sa indang bill. Katawad kay hinagad man giraray kan APEC sa lokal na gobyerno, natabangan sila na maingganyaran sila mga residentes na magbayad kan sa indang konsumo. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Sinabi ni Gobernador Chis Escudero kan Sorsogon ang barangay development projects iyo ang mapreventar sa mga namamanuan na mag-entra sa New People's Army sa inaugurasyon asin pagbindisyon sa harong paglaom o House of Hope sarong halfway house na ipinagibo para sa mga dating rebelde sa Huban Sorsogon. Sinabi niya na ang whole of the nation approach nangangahulugan na bako gabos gibo nin mga badil, bomba asin bala sa pagkikipaglaban sa mga rebelde asin kumbinsaron ang mga ini na magbolta na sa lado nin lay. Ang arong paglaom ipinagibo sa paagi kan support for the Barangay Development Program ka National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Maugma sinagpapasalamat si Albay 3rd District Representative Didi Cabredo sa grupo ng mga kababaehan, kalalakihan asin jóvenes sa iba-ibang barangay kan tercer distrito kan probinsya dalantanan naman na nakukuan ninda sa Taranuman Project ipighiras maninda sa mga kapwa ninda residente sa nangangaipo man para sa araw-aldaw na pangangaipo. Siyang sinabi na dai nagiging maimot ang mga residentes dalanta kun anuman na biyaya iwasinda ini ipighihiras man sa iba. Sa ibang nalado, sinabi ni Cabredo na ipadagos na ang pagiging mahigos dalanta dakul pang biyaya ang maabot sa inda sa mga masunod na aldaw. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mag spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya,
sa maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Sanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have Adelaide and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Sanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Ang Bicolano Oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang Rexidol Forte. Lakas banat sa bagha, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte. Lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si ma. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Ang Bicolano Oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang Rexidol Forte. Lakas banat sa bagha, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte. Lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si ma. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya.
Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibayan puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay Resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Beer Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. Weh, sobra grabe ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukakon asin pa sa puhon. Sobra sa boss, sobra sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsena's pack, only 1050 SRP. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19, a happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education, a preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Problema sa mabaong amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right.
You Zeolite. DZGB Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Detalles ng Bareta sa lado nasyonal. Magkakaigwa ni sarong aldaw na public viewing sa ni dating Presidente Noynoy Aquino ngunya aldaw. Sinabi kan Partido Liberal na inibilang pagtaonin importansya sa padagos na pagbuhos nin pangadji asin simpatiya sa dating Presidente. Gigibo ng public viewing sa Church of the o sa simbahan sa Laogan Ateneo de Manila University sa Quezon City puon alas 10 nin aga sa Godyan alas 10 nin bangging. Hinagad kan pamilya Aquino sa mga gustong magduman na sunodon ang health protocol as in social distancing measure na ipinapasunod kan Interagency Task Force Against COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sobra 6,000 panibagong nairehistrong kaso kan COVID-19 sa Pilipinas. Sa huring datos kan Department of Health, puminakol na sa 1,378,260 ang kumpirmadong kaso kan nakakaulakit na helang. Sa nasabing bilang, 51,410 o 3.7% ang aktibong kaso. Sinabi kan ahensya na 4,486 ang bagong nairehistrong kaso kan COVID-19. 90.6% sa active cases ang mild, 4.5% ang asymptomatic, 1.44% ang moderate, 2.0% ang severe, mantang 1.4% ang nasa critical na kondisyon. Nasa 108 man ang nairehistro na nagadan dahil ang digdi. Suminakat na sa 24,036 o 1.74% ang COVID-19 related deaths sa nasyon. Sigun pa sa DOH, nag 4,466 ang narahay sa COVID-19. Kung kaya, suminakat man sa bilang na 1,302,814 o 94.5% ang total recoveries kan COVID-19 sa Pilipinas. Nasa desisyon kan pamilya Aquino kung gusto nindang ipalubong sa libingan ng mga bayani si dating Presidente Noynoy Aquino. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na pwedeng ipalubong ang dating Presidente sa libingan ng mga bayani alagad ini susugmang giraray sa magiging desisyon kan pamilya. Naghagad man ang Malacanang nin time out sa bashing sa social media paborman o bako sa pamilya Aquino. Sa sinabi na ang mga Pinoy may ugali talaga na nakikidamay kung may nagadan sa sarong pamilya. Sinabi ni Roque na dapat igalang ang siring na kaugalian. He died peacefully in his sleep. Inapahayag ni Pinky Aquino Abellada sa pagkakadaan kan sa indang tugang na si dating Presidente Benigno Simeon Noynoy Aquino III. Sigun kay Pinky, alas 6:30 nin aga kanideklarar nagadaan sa iyang tugang dahil sa renal disease secondary to diabetes. Sa iyang sinabi na bago pa man magkaigwanin pandemic, luwas laog na sa ospital ang dating presidente. Katagod kay ni naghagad man ang pamilya Aquino nin dispensa na daitulos nila na ipaisi sa publiko ang nangyari sa dating presidente dahil naman sa ipinapautob na health protocols magin sa ospital. Nagpasalamat man sila sa mga tawong nagtiwala asin nagsuporta sa dating presidente poon sa pagiging kongresista sa Tarlac asin senador. Bareta Alas sa ibang nasyon, posibleng maatraso ang paglaog kan mga turista sa Israel dalang sa patakot kan COVID-19 Delta variant. Sigun sa Tourism Ministry kan Israel, madurar ini sa laog ng sarong bulan sa Agosto. Pero sa indang sinabi na pwede man sindang mag-ako nin sa radit na grupo hali sa ibang nasyon pero kay puan 2 beses na ginibo ang PCR test. Sa ngunyan iguanang 840,225 kaso nin COVID-19 sa Israel, mantang 6,428 katawo na ang nagadan. Bareta sa lado nin Karawat,
Formal lang nakalaog sinda field Japanese judoka Kiyomi Watanabe as in film sprinter Christina Nutt sa Tokyo Olympics na mangyayari sa masunod na bulan. Nakakwalifikar si Watanabe sa paagi ng continental quota sa women's 63 kg class B sa final as in official qualification list na ipinaluwas ka ng International Judo Federation. Mantang sinat, ang saro sa apat na nakaresibe nin university place sa women's 200 meters hali sa World Athletics. Dalan kay ni, 15 ng atletang Pinoy ang marepresentar kan Pilipinas sa Tokyo Olympics. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Nagimata na sana ang mga residentes kan sarong rural area sa Victoria, Australia na napapatos na ang sendang banuaan nin lapat hali sa mga lawa na nag-erebakwar dalan sa mga nagiging pagbaha duman. Nagluwas sa mga ladawan as in video na patos nin lawa ang mga harong as in plantasyon. Sinabi ni Professor Dieter Hochuli kan University of Sydney na natural sana ang pangyayari matapos ang grabing pagbaha. Talagang minaruluwas ang mga hayop na nag-i-restar sa rarom kandaga, araw kan mga lawa o gagamba, paglinaog nin baha ang sendang istaran. Dalan man sa pigapod na baluning ang kadakol na lapat na nakapatos sa mga banuaan sa Victoria. May mga klase talaga nin lawa sigun kayo Chuli na magibo nin pengurag na lapat para sinda darahon kan paros asin makaduman sa ibang lugar na daing baha. Ang dakulang volume nin lapat na ini ang nasangunyan nakapatos sa mga banuaan sa Victoria. Paliwanag pa ni Hochuli. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Inako ni Yam Concepcion na haloy na siyang engaged sa iyang haloy ng boyfriend na si Miguel Cunijing puon pa kan taon 2018. Sa iyang ipinaliwanag na maski pa kan mga nakaaging taon, talagang engaged na siya sa iyang ilusyon asin mas lalong makusog ang sa iyang relasyon ngunyan. Si Yam nagtitiner na sa Estados Unidos kay ba si Miguel puon pa kan Mayo. Sa ibong nalado, day pa man sina ning plano kuno arin sinda mapakasal. Bareta, salado ng saludo magkita sa News Base si Mar de la Mar kamen. Dapat na mantenido sin bukas ang komunikasyon ka mga magurang sa indang mga aki. Inanabiso ka mga eksperto sa salud sa Department of Health sa indang sinabi na dapat man siguraduhon na magkaigwan ng sufficienting oras na makipagbanding sa inda ang aning magiyahan sa indang pagdakula. Idinagdag pa ka mga eksperto sa pagi kayo ni maiwasan ang paggamit ka mga aki kan pinagbabawal na droga. Sinabi pa na dapat mantenido man ang healthy kid habits, arugan pagkaturog asin pagmatanin atab, pagkaonin tama, magkarigo sa sinugalion ang good hygiene sa aral daw. Sabi sa mga health experts na naki na baskog sa droga, dahil malulubog. Tandaan, there is nothing more than wealth but health. From News Base, Mardela, dahil iba. Yan mga tugang detalles kan mga barata sa pag-aaral kan mga pag-iriba. Mardila, Angel Mostasa sa News Base. Ronald Baldo sa Lado Technical. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chi Antivola. Ako ma po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sendong pagantabay. Yan ang DZGB, Bareta Alas 7. Abangan niraray sa aga, ang hapon, masunod na, pagkalipas lang kaini.